Ирон чъиритӕ фыцыны компетенци ныр цыппӕрӕм аз ис чемпионат Абилимпиксы дӕсныйӕдты хыгъды. Нӕ республикӕйы ерыстӕм бахастой 2007 азы. Дыууӕ азы фӕстӕ та йӕ бафтыдтой иннӕ регионты дӕр. Ныридӕгӕн дзы сарӕзтой 49 регионалон чемпионаты. Уым архайдтой 5000 скъоладзауы ӕмӕ студентӕй фылдӕр. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны регионалон чемпионаты архайджытӕ кӕндзысты фондз хуызы чъиритӕ. Ӕххуыс сын кӕндзысты бархионтӕ, эксперттӕ кӕсдзысты куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ ӕмӕ равзардзысты хуыздӕрты. Ерысты фӕзы уыд нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы ахуырадон лабораторийы куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Иутӕ цӕттӕ кӕнынц гахӕ, иннӕтӕ змӕнтынц хыссӕ. Цыппар сахаты ӕмгъуыдмӕ сфыцдзысты фондз хуызы чъиритӕ, ӕдӕппӕтӕй ӕртынӕй фылдӕр. Сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ ардӕм ӕрбамбырд сты ахуырдзаутӕ нӕ республикӕйы цыппар ахуырадон уагдонӕй. Хуыздӕр чъирифыцӕджы ном хӕссын алы архайӕджы дӕр фӕнды. Остинские пироги. Ахӕм ерысты ӕз фыццаг хатт архайын. Мӕн рагӕй фӕнды дӕсны хӕринаггӕнӕг суӕвын, фӕлӕ ирон чъиритӕ кӕнын ӕрӕджы райдыдтон. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, Абилимпиксы кӕй ис ӕппӕт фадӕттӕ ног зонындзинӕдтӕ райсынӕн ӕмӕ хӕринаггӕнӕджы дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ базонынӕн. Мӕ зӕрдӕ дарын, цы чъиритӕ скӕнон, уыдон ӕппӕт домӕнтӕн дӕр дзуапп кӕй дӕтдзысты, ууыл. Ахӕм егъау чемпионаты архайын мӕнӕн йӕхӕдӕг уӕлахиздзинад у. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕймӕгты хсӕн цыппӕрӕм регионалон чемпионаты скъоладзаутӕн ӕмӕ студенттӕн ӕххуыс кӕнынц фӕндзай бархионы. Уыдон Цӕгат Ирыстоны педагогон институты ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ. Конкурсантты арӕхстдзинадӕн аргъ кӕнынц 75 эксперты. Кӕсдзысты куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ ӕмӕ равзардзысты хуыздӕрты. Ирон чъиритӕ фыцыны дӕсныйады эксперт Багаты Зӕлинӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй архайджытӕ иууылдӕр хорз цӕттӕгонд сты. Сывӕллӕтты фӕфӕнды архайын. Йе рбацыдысты, фыццаг куы рбахызтысты, уӕд ахӕм гыццыл тарстхуыз уыдысты, конечно, тӕрсынц. Фӕлӕ сӕ мах ӕрсабыр кодтам, бахуыдтам сӕ, иу гыццыл семӕ ныхӕстӕ ракодтам, уый тыххӕй ма адон сты уӕлдай рӕвдауӕн сывӕллӕттӕ. Уын чемпионаты архайы хсӕз сывӕллоны, кӕцытӕ кӕндзысты къабускаджын, насджын, уӕлибӕх, цӕхӕраджын мӕ фыдджын. Кӕрдзын куы сцӕттӕ уа, уӕд хъуамӕ уа хъуамӕ йӕ сбарой ӕмӕ WorldSkills-ы домӕнтӕм гӕсгӕ хъуамӕ уа иу кило. Нӕ республикӕ чемпионат Абилимпиксы архайд у 1017 азӕй. Йӕ дӕсныйад равдисын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны. Уыимӕ ма дзы цы дӕсныйӕдты бацархайӕн ис, уыдоны хыгъд дӕр. Кӕд ӕртӕ азы размӕ ерысты архайдтой 42 адӕймаджы аст компетенцимӕ гӕсгӕ, уӕд абон чемпионаты фӕзтыл сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц 87 адӕймаджы 12 дӕсныйады хуызы, се хсӕн ирон чъиритӕ фыцыны арӕхстдзинад дӕр. Ирон чъиритӕ фыцыны дӕсныйад Цӕгат Ирыстоны регионалон ерысты ис йӕ райдианӕй. Чемпионаты регионалон центры разамонӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы компетенцийы бацархайын кӕй фӕнды, уыцы регионты нымӕц дӕр ӕрвылаз рӕзы. Абон мах ирон чъири ам кӕнӕм, уый тынг хорз у. Фӕлӕ национальный чемпионат куы байдайа дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры, уӕд дзы архайдзысты авд регионы нӕ Уӕрӕсейы авд регионы Кузбассӕй райдай, Ленинградӕй, Мӕскуыйӕ, Подмосковье, Волгоград, Ростов, Карачаево, Кабарда ӕмӕ мах. Уымӕ ерыстӕ кӕндзысты иумӕ чъири фыцыныл. Уыцы чъири фыцын мах ӕртӕ азы тох кодтам ууыл, цӕмӕй йӕ бакӕной ӕппӕт ерыстӕм рӕнхъмӕ. Хуыздӕр ирон чъиритӕ чи скӕна, уый йӕ дӕсныйад равдисдзӕн националон чемпионаты Мӕскуыйы. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхгонд ӕрцӕудзысты кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ ӕхцайы премитӕй, уымӕй уӕлдай ма зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ сӕрмагонд призтӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.